Bro, hari ini saya akan menjalan di sini Mas Bro. Semoga nanti dapat buahnya ya Mas Bro. Karena sudah di sini Mas Bro. Biasanya ikannya pada naik. Habis hujan lebat Mas Bro. Oke, ikuti keseruannya Mas Bro. Langsung saja saya sini. Ikannya gede-gede Mas Bro. Alhamdulillah Mas Bro. Iya nih sekali Mas Bro. Mas Bro. Kali kembar Mas Bro. Edan Mas Bro. Wah, iya. Wah, iya Mas Bro. Wah. Oke Mas Bro. Mantap. Di sana kita akan eksekusi ini. Yang gede-gede Mas Bro. Oke Mas Bro.
Oke Mas Bro, untuk hasilnya Mas Bro, tahu sendiri nih Mas Bro. Woi, hasilnya Mas Bro, ikannya gede-gede Mas Bro. Ini Mas Bro, woi, hasilnya, ayo Mas Bro. Alhamdulillah Mas Bro. Abot Mas Bro, abot banget ini Mas Bro ya. Ini Mas Bro, wih, abot banget. Alhamdulillah Mas Bro. Oke Mas Bro, akunya pulang sudah dapat banyak. Alhamdulillah, kita untuk laut di rumah. Mantap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.